Desa Lempangan, Kecamatan Purasik. Air terjun itu adalah salah satu destinasi wisata yang ada di Sidrap Timur, guys. Penasaran seperti apa suasana alamnya di sana? Ikuti terus video kami.
jalur. Jalur di mana sebentar? Jalur baru. Jalur baru. Mantap. Ya. Sparta yang baru datang juga tidak masuk. Delta jalur ya. Sudah Ki. Sudah. Yo. Ini abang Sparta yang kawal masa ini. Rada-rada lain Sparta. Bagaimana jalurnya? Sebentar. Mantap. Hah? Mantap. Mantap. Hari ini untuk tes jalur kali ini. Bagaimana itu tanjakannya? Yang kemarin Tanjakan Bidadari. tanjakan Bidadari. Kalau Bidadari namanya? Tanjakan Bidadari. Ini orang kerennya Sparta. Sayangnya jomblo ya. Masih jomblo ya? Masih jomblo? Jomblo. Sudah ada yang punya. Hah? Sudah ada yang punya. Oh, sudah ada yang punya. Ternyata sudah ada yang punya. Guys. Sudah tidak jomblo. Iya, pandangan. Iya. Ini dia. Ladi. Sana adalah Desa Limpangang. Sebentar lagi kita sampai di air Tanjung Limpangang. berada di Desa Limpangang. Ini adalah salah satu ikon yang ada di Desa Limpangang. Luar biasa guys, coba lihat di sana. Pemandangannya begitu luar biasa indahnya. Dan biasanya kalau pagi-pagi ini adalah salah satu tempat berdiri di atas awan guys. Jadi di sini penuh dengan awan. Biasanya kalau pagi-pagi di sini, apalagi kalau hujan, semua
gunung ditutupi embun awan. Luar biasa guys, keren. Itu masih ada salah satu tempat ada salah satu tempat buat spot foto. Keren, keren guys, gokil banget guys. Luar biasa. Pemandangannya juga yang luar biasa. Keren, keren, keren. Jadi pesona alam di sini sangat luar biasa guys. Wow. Dan juga aliran sungai begitu jernih. Coba kita lihat di bawah. Luar biasa. Sebentar lagi kita akan sampai di air terjun Sarmasi. Penasaran seperti apa air terjunnya di sana? Ikuti terus video kami. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke? Gaspol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sian guys, sekarang kita sudah sampai di air terjun Sarmasi.
salah satu destinasi wisata yang ada di Sidrap Timur. Ini guys. Keren habis guys. Ini tempatnya. Di sini juga sudah disiapkan beberapa gazebo. Ini gazebonya dan sudah dilengkapi dengan listrik dengan menggunakan tenaga surya. Wow. Jadi di sini sudah ada beberapa gazebo yang disiapkan untuk pengunjung. Seperti ini yang di belakang saya juga. Nah, ini juga ada di bawah. Jadi di bawah sana juga ada yang di sana. Keren. Keren habis guys. Panorama alamnya juga yang begitu indah. Pokoknya kalau tidak ke sini rugi guys. Sampai di tangannya pemandangan banyak cewek, body baba badon. Body baba badon. Siang guys, setelah perjalanan pulang kita ketemu salah satu orang Lepangan ya, Lepangan. Salah satu warga di sini mobil terbalik guys. Ini mobilnya. Kenapa bisa terbalik? Kenaan tuh di mundur tuh. Ya, Lepas sandarnya. mundur terus lepas sandalnya. Bagaimana tidak ada yang cedera penumpangnya? Tidak ada. Alhamdulillah guys. Jadi tadi sempat di sana tempatnya terbalik. Semoga jembatannya cepat selesai, biar tidak ada lagi laka lantas di sini guys. Oke. Jadi saya diminta sama Pak Desa Lepangan supaya jembatannya cepat diselesaikan. Minta tolong Pak Desa biar tidak ada laka lantas lagi. Mantap Pak Desa Lepangan, luar biasa.